lain ayah. So yang ayah tiri saya tu pun dah tak ada, dah meninggal. Berapa tahun dah ya? 10 tahun dah. 2012 meninggal. So 10 tahun. Mak saya pun tak adalah kahwin lain pun. Dah tak lah, dah meninggal itu tak adalah. Dia single mother lah sekarang. And my bapa kandung saya ada anak 4 orang. So kalau ikutkan adik-beradik saya ada ramai jugalah kan, sebabnya yang bintinya sama tu ada 4 orang lagi. Dia kalau lain lah cakap kalau sama ayahnya tu kira adik-beradik lah kan. Dia balik kandung. Ya. Lain mak ni yang jadi adik-beradik tiri. Itulah. Family kecil. Tapi Alhamdulillah saya waktu kahwin dulu pun, masa kahwin saya risau, aku ni boleh ke nak beranak, sebab saya tengok mak saya macam anak seorang je kan. Alhamdulillah kahwin dapat 4 anak tu. Oh, Saya kahwin dapat banyak. Okey lah, masa mula kahwin tu risau juga. Masa tengok mak saya tu macam susah je nak pregnant kan. Yang lain ni mana lagi ni? Kita bagi 10 minit, dia ambil 15 minit. Hai. Okey, tak apa. Kita mulai Saya bukan apa, saya nak habis cepat supaya saya ada masa rehat sikit sebab pukul 2 nanti, tengah hari nanti saya ada kelas lagi. Suara pun macam nak hilang-hilang ni. Sebab since saya kena COVID ni, dia macam berkahak lah. Dia tak mau hilang kahak tu. Batuknya, kahaknya tak hilang-hilang. Tapi Alhamdulillah lah, saya tak ada rasa yang orang kata kalau lepas kena COVID yang semput-semput tu tak ada. So far tak ada lagi lah. Mungkin saya punya kategori mungkin tak teruk lah kot, saya mild sahaja. Sebab saya dengar cerita daripada kawan-kawan saya yang pernah kena COVID semua, lepas kena COVID dia orang jadi cepat penat, buat kerja sikit, naik tangga sikit dah penat. So far saya tak adalah rasa macam tu, cuma batuk je susah sikit nak hilang. Okay, I think we have a good number here. I think we can proceed with the next chapter. Okay, untuk lighting tadi, kalau you nak masukkan dalam you punya window display assignment tu boleh. Okay. Tapi kalau you guna LED biasa tu tak apalah, saya tak adalah ambil kira dia punya CCT ke CRI ke, itu untuk kalau you buat display yang sebenar, yes you kena ambil kira. Untuk assignment, kalau setakat you nak guna LED biasa yang you boleh dapat dekat kedai tu tak ada masalah. LED ataupun lampu, banyak kan saya tengok lampu yang guna bateri tu kan. Tak adalah, itu saya tak adalah ambil kira dia punya CRI atau CCT dia. Sebab kadang-kadang bila you buat window display, kalau you buat dalam kotak, window display you mungkin nampak gelap dekat dalam kotak tu. So mungkin you perlukan lighting untuk highlight you punya mannequin kat dalam tu. Okay, kalau you guna kotak. Okay. Okay, let's continue with the final part in chapter 2. Okay, types of display and display settings. Okay, as usual, this is our main reference. Okay, for introduction. Okay, the primary purposes of displays are to present and to promote. Remember in your chapter 1 hari tu, introduction of visual merchandising, it is the purpose of presentation of merchandise at its best for the purpose of making a sale. Okay, so sama juga kat sini, to present and promote. A display is at its best when it simply shows a color, an item, a collection, or just an idea. So you can display products as well as ideas. Okay, macam mana nak display idea tu nanti kejap lagi kita tengok. Okay, first part, types of displays. Second part, kita akan tengok types of settings. Okay, but before we go to the setting, we go to the types of displays. Okay, there are 4 types of displays here. For your assignment, you boleh pilih lah yang mana-mana yang sesuai. You can use one item,
line of goods, related merchandise, or variety or assortment display. So there are 4 types of displays here. Let's look at the first one. One item display means that you put only one merchandise in your window display. Okay, so the showing and advancement of a single garment or any single item in the display. It might be a gown designed by top designer, a one-of-a-kind piece of ceramic or jewelry. Using one item can suggest exclusivity, simplicity or minimalist style. So dalam contoh dalam gambar ni, LV ni. Dia cuma letak satu je bag dekat situ. Okay, this is example of one item display. A display that features only one merchandise in the show. Okay, sebabnya bila you show only one merchandise, people will have the perception that the merchandise is exclusive. Sebabnya dia tak bercampur dengan merchandise lain dan kita cuma display semata-mata dia sahaja. Jadi dia akan memberi idea kepada shopper out there that this product is exclusive. Okay. Pasal you tengok kalau kedai-kedai barang yang eksklusif, kalau you pergi butik eksklusif kan, baju kalau dia letak dekat shelf pun sikit je, satu sampel untuk setiap size. Compare kalau you pergi bundle, sepenuh-penuhnya sampai melendut dia punya rack tu kan. Tu beza dia kedai yang promote exclusiveness dengan kedai yang the opposite. Next one, the second type of display, line of goods. Okay, line of goods ni display yang ada banyak barang tetapi barang tu dalam kategori yang sama. Related to each other. Kategori yang sama Maksudnya kalau bag, bag sahaja. Kalau skirt, skirt sahaja. Okay. So line of goods display shows only one type of merchandise with all versions. Okay, such as all blouses, all pots and pans. Although they may be in variety of designs or colors, the same category of product, the same type of product in different versions or shapes or colors or sizes. Okay. Example, a window display showing 3 or 4 mannequins wearing daytime dresses of assorted colors, styles and prints. Okay, so dia bagi kat sini contoh 3 mannequins dipakaikan baju yang sama tapi dalam design yang berbeza. Okay, for more effective presentation and for better comprehension and acceptance by shopper, there should be some connection or relevance indicated as to why these few articles being shown together. How can you do that? It could be designed by the same designer or created with the same fabric or print, or they could all feature a common theme. So maksudnya kat sini kalau you nak guna line of goods, pastikan ada satu tema yang common dalam you punya line of display, line of goods display ni. Contoh kalau you nak display kasut, you boleh letak banyak kasut dalam tu tapi dia belong kepada designer yang sama. Ataupun you boleh letak banyak kasut dalam tu daripada designer yang berbeza tapi dia adalah dalam color kategori yang sama. Contoh macam kasut warna merah tapi dalam tu ada kasut Jimmy Choo pula. Ada kasut brand A, brand B, brand C, brand D tapi all the shoes are in red color. So dia mesti ada satu tema yang boleh tie in this line of goods together. It can be the same designer, it can be the same shape, it can be the same color, or it can be in the same size. Okay. Next one, the third one. Related merchandise display. Selalunya clothing and accessories lah. Okay, barang yang go together kita display bersama dalam window display. It can give the ideas to the shopper on how the shopper can accessorize the clothing. Okay, so related merchandise display. In this display, separate ni maksudnya blouse dengan skirt, blouse dengan pants. So kita panggil benda ni sebagai separates. Okay, accessories or other items that go together are displayed because they are meant to be used together, because they are the same color or because they share an idea or a theme.
Mungkin you ada skirt, you ada blouse, ada pants, kan, ada gown, tapi dia datang dalam print yang sama, printed. Print yang sama pun boleh juga kita letak dalam related merchandise display. Bentuk dia tak sama, design dia tak sama, tapi pattern dia sama. Okay. Example, red, white and blue striped hats, sweaters, scarves and leggings would be related merchandise display. Okay, dia bagi contoh lah clothing and accessories. Dalam gambar ni ada clothing, ada bags, ada shoes, ada belt, ada hats juga. Okay, so dia buat sekali masuk dalam ni, so bila customer tengok, dia dapat idea, oh baju ni sesuai dengan bag ni. Kasut ni kita boleh accessorize dengan baju yang ini. Okay. Next one. Variety or assortment display. Dia tak related. Sebab tu dia guna perkataan a potpourri of anything and everything. Everything is dumped together in the display. It shows everything that the store sells. It is a collection of unrelated items that happen to be sold in the same store. It can be work shoes, eyewear, tea kettles, Hawaiian print shirts, and so on. With popularity of vintage style in eclectic mixes and the social media platform of Pinterest. Okay, dengan adanya Pinterest, kita banyak tengok vintage style punya presentation. So, tengok dalam gambar ni dia ada vibe vintage dengan colour scheme dia, dengan patterns yang dia gunakan, dengan decorations yang dia gunakan. Very Pinteresty. Kan? Nampak kat sini. Yang dia punya pastel colours dan semua. Sebab kalau vintage ni selalunya warnanya warna yang lembut, warna pastel. Okay. So dalam gambar ni you boleh tengok ada macam-macam. Ada backpack, ada lunch box, ada apa ni kita panggil soft toys. Okay. Ada baju, seluar semua sekali. Okay. Apa yang kedai ni jual, dia tunjuk dekat dia punya window display. A mixture of products here. Okay. Okay, do you have any question about types of displays tadi tu? Ada ke tak ada? Are you still there? Ada madam. Okay. Right. Untuk yang tadi 4 tadi tu, types of displays, dia jatuh dalam kategori promotional display, in which you feature a merchandise in the display for the purpose of selling the merchandise. Okay, itu untuk promotional lah. Selalunya promotion display ni kita fokus pada product itself, to promote the product. Okay, promotional display advances or emphasizes a particular concept, trend or item as well the store's image it promotes. Okay, presentation is designed to tell the shopper where the store stands on the current fashion trends, what it thinks its customers want to look like, and to whom it is trying to appeal. However, in the opposite, institutional display dia tak promote product, dia promote idea. Okay, promotes an idea rather than an item or a product. It presents the store as a worthwhile and interested member of the community. Dia lebih kepada macam mana ya? To promote an idea, to promote an information. Kalau institutional display ni. Okay, dia bagi contoh kat sini. It is a sign of goodwill toward its neighbours and the neighbourhood. Dia bagi contoh, dia buat window display untuk mengenang jasa pahlawan negara, for example. Yeah, that would be institutional display. Macam kita buat display untuk Selamat Hari Kebangsaan, for example. Kan, Selamat Hari Pahlawan. Okay, itu institutional display. Okay, this is an example, another example of promotional display untuk Father's Day. Okay, dia menggunakan event of Father's Day tu untuk promote dia punya produk yang related kepada a father figure. Okay, what a father would wear. Ni contoh untuk institutional display. Tommy Hilfiger dia buat display says
Good Luck World sewaktu Olympic Games 2012 in London. Okay, so waktu itu Olympic dibuat di London, so kedai ataupun butik Tommy Hilfiger di London menggunakan institutional display to celebrate the Olympic Games. Okay, to show support, to celebrate, to take part in the community celebration, for example. Itu maksudnya institutional display. Instead of you letak produk dalam display you, tapi you display something that, you want to wish something to the community out there. Okay, kita habis dekat types of displays. Now types of display settings. Okay, so ada 5 settings that you can choose from. Untuk you punya assignment pun boleh apply ni nanti nak pilih yang macam mana berkonsepkan apa. There are some basic approaches to set the scene. You nak set the background story of your window display. Remember saya bagi tahu hari tu bila you buat window display, you have a message to deliver, you have a story to tell. So macam ni lah. Macam kita buat kalau you tengok movie lah. Ada cerita yang jenis horror. Ada cerita jenis romantic, komedi, sedih. So sama juga macam display dia ada settings dia di mana you nak set you punya scene you. Okay, so these are the 5 display settings: realistic, environmental, semi-realistic, fantasy, and abstract setting. Realistic setting, as its name suggests, essentially the depiction of a room, area, or otherwise recognizable locale reinterpreted in the allotted display area, either in the windows or inside the store. So basically realistic setting ni kalau you buat dalam you punya window display, dia punya appearance nampak seperti dalam situasi yang sebenar. Maknanya you tak akan guna konsep of apa tu, hari tu you belajar pasal proportion kan? Proportion di mana you create window display ataupun props yang lebih besar daripada saiz sebenar ataupun yang lebih kecil daripada saiz sebenar. So you takkan guna yang macam tu lah, you takkan guna out of the world punya scale. Biasanya realistic setting ni dia dalam saiz yang sebenar, dalam keadaan seperti situasi yang sebenar. Okay, it is best controlled and most effective in a fully enclosed display window in which a miniature stage setting can be done. Okay, sesuai untuk enclosed display window means that kalau you guna open back tak sesuai guna realistic setting. Sebabnya bila open back you tak ada background. Bila tak ada background mungkin dia akan mengganggu the realness of your window display tu nanti. Okay. Okay, the scene can be a theatre, an office, or a restaurant environment. Sometimes cleverness and meticulousness given to the details of the setting can work against the presentation when the settings upstage the merchandise. Okay, when realism is the thing, scale is of the utmost importance. Okay, contoh realistic setting. So, mannequin dia bersaiz manusia sebenar. Piano, bag dan segala props yang lain adalah dalam saiz yang sebenar. Okay, so yang ni dia bagi contoh. Some holidays such as Christmas are just right for true to life presentation. Okay, so macam perayaan kita sesuai guna realistic setting supaya kita dapat real feeling of celebrating the festive season. Kalau hari raya tu kena ada setting yang sebenar lah. That's why kalau macam hari raya kan, kalau you pergi shopping mall, bulan puasa sekarang ni kalau you pergi shopping mall, masuk je shopping mall nanti ada display yang cantik dekat tengah-tengah ruang dalam shopping mall tu kan. Selalunya dia letak apa tu? Kalau shopping mall nak promote hari raya, selalunya dia suka letak apa sebagai dia punya props. Cuba ingat-ingat balik. Agaknya letak apa? Kalau you pergi shopping mall macam Mid Valley ke, KLCC ke. Ketupat tu. Ketupat satu, dia suka letak rumah kampung. Betul tak saya cakap? Sebab hari raya,
Dia letak rumah kampung tapi dia tak letak rumah kampung yang kecil-kecil, dia letak rumah kampung yang besar yang orang boleh masuk. Itu maknanya realistic setting. Kan, dia nak create satu real feeling. So hari raya ni kita nak kena, dia very sentimental to us kan hari raya. So bila kita nak create something that's very close to the heart of the shoppers, very emotional, very sentimental, kita kena guna realistic setting supaya dia dapat feel tu. Dia dapat feel of the window display tu sendiri. Biasa kita tengok dia suka letak kan, dia letaklah kawah besar-besar dengan kayu api sikit kan. Letak pelita, letaklah dia tak boleh nak masuk pokok kelapa kan. Dia letaklah sikit pokok tinggi-tinggi sikit. Lepas tu adalah pagar ke. Lepas tu adalah rumah, replika rumah. Tapi walaupun dia replika, selalunya dia dalam saiz yang besar. Sebab dia nak create realistic setting of, menyambut hari raya tu dalam suasana traditional, suasana kampung tu. Sebab kalau dia buat dalam smaller scale, orang tak dapat the feeling. Bila buat large scale macam tu, true to life presentation, orang boleh relate and boleh feel the true feeling of celebrating Hari Raya. Itu pentingnya realistic setting untuk festive season macam ni. Sebab dia, kita nak orang betul-betul feel kita punya presentation of product ni tadi. Boleh yang tu Next one. Environmental setting, the second type of display setting. So in this setting, it shows an assortment of various related items in a setting, depicting how and where they may eventually be used. Yang ni kebanyakannya boleh nampak dekat IKEA. Kan, kita boleh nampak bantal tu di atas katil dia, rupa dia macam mana. Sarung bantal, cadar, kalau disarungkan dekat katil, okey, rupa dia macam mana. Lepas tu bunga ni kalau kita letak atas meja, macam mana dia complement the table tu tadi. Tu maksudnya environmental setting di mana you set you punya merchandise dalam environment di mana merchandise tu biasa dilihat atau biasa digunakan. The background is actually the foreground because the details that make up the realistic set are actually the merchandise being promoted in the display. Dia lebih kurang macam realistic, tapi realistic tadi lebih kepada kita create suasana. Environmental ni kita nak create environment di mana produk tu biasa dilihat, digunakan. Contoh macam kalau you nak promote mixer, kan, mixer yang orang buat kek tu, you kena buat setting dalam setting dapur lah. Kan, setting dekat kabinet dapur contohnya. Barulah nampak dia real kat situ. Example, a display showing a corner of a room with a bed made up with matching sheets, pillowcases and comforter and so on. Everything on display in this setting is for sale in the store. So selalunya kedai home improvement, furnitures menggunakan environmental setting di mana ia boleh nampak kalau furniture tu kita letakkan dekat ruang tamu macam mana dia match dengan ruang tamu dan juga peralatan lain yang berada dalam ruang tamu. So kita create environmental setting untuk produk-produk macam ni. Produk untuk bilik tidur contohnya, complete lah dengan bantalnya, dengan cushionnya, dengan lampu tidurnya, dengan selimut, dengan alas kaki, semua ada kat situ. Paling senang tengok IKEA lah. Next one, semi-realistic. Dia realistic tapi dia tak fully lah. Nama pun semi kan, senang nak cakap. When space and budget do not allow the time or effort for fully realistic presentation, designer may opt for the very popular semi-realistic or vignette setting. Vignette ni jalan cerita, storytelling. It presents the essence, the tip of the iceberg and leaves the rest to the active imagination of the shopper. Maknanya dia bagi sikit idea, dia bagi sikit realistic setting, the rest will depend on customers punya imagination. Sebab apa? Dia ruang tak banyak, jadi dia bagi sikit lah teaser kat situ and then the rest customer akan fill up using their imagination. On ledges, in island displays and in-store windows with open backs, this setting works most effectively. On ledges. Ledges ni maksudnya
rak yang kita lekatkan dekat dinding. Jadi ruang ni tak besar. Ruang dia tak besar untuk you buat display. Remember, display kita bukan saja bercakap pasal window display, kita juga bercakap pasal display-display lain yang berada dalam retail store. Tak semestinya window display. Okay. It is theatre in the round, but the viewer does not go beyond the fragment being shown. Kita cuma menunjukkan a fragment of a realistic setting. Sebab tu kita panggil semi-realistic. Kita tunjuk sikit je. A portion of. The designer must choreograph the convincing design elements and merchandise to tell the story without over-styling and setting. Contoh untuk semi-realistic macam ni. Dia bagi sikit je. Ruang tak besar. Dia bagi contoh macam dalam living room. Dekat living room biasa ada apa? Ada sofa, ada frame gambar, ada coffee table, ada books, ada lampu. Kan, instead of dia create the whole ruang of living room ni tadi, dia cuma create a portion. A small portion where a sofa is located in a living room. Okay, so dia masih lagi nampak realistik dia tapi tak adalah fully realistic, full scene. Macam yang realistik ni tadi. Lampu dia ni pun dah tak realistik kan, cahaya lampu dia ni. Tu pun dah tak nampak realistik dah. Tapi masih lagi ada elemen true to life lagi dalam ni. Contoh macam saiz sofa tu, saiz meja buku tu semua adalah saiz yang sebenar. Okay. Okay, fantasy setting. Yang ni you boleh get creative. Bila sebut fantasy, it could be anything that is extraordinary, not logic, kan? Unlogical things that you can include in your fantasy setting. It can be as detailed or as suggestive as visual merchandiser, budget and time permit. Detail maksudnya you betul-betul nak hidupkan fantasy tu dalam you punya display. Suggestive, you cuma bagi hint sahaja. You tak fully showing off the fantasy, but you just give some hints. Contoh kalau you nak buat setting related to Snow White. Instead of you masukkan ada mannequin berpakaian macam Snow White, you masukkan 7 dwarfs dalam tu, you just letak sebiji apple saja dalam tu. Kan? Letak sebiji apple, orang selalu relate, oh Snow White, selalu disebut apple, kita selalu teringat Snow White. Itu contoh suggestive. Instead of you masuk something in total, you cuma boleh ambil some. Okay, some meaningful symbol to become suggestive display. Okay, creative and does not require thought, energy and lots of planning, but it can be very rewarding. Fantasy setting can be a stairway going nowhere. Ni dia bagi contoh. Crystal chandelier to light the way, or underwater spectacular swimsuit wearing mermaids and giant seashells. So yang ni you boleh menggunakan proportion tu lah. Nak buat seashell besar, nak buat props yang saiz luar biasa besar atau luar biasa kecil pun boleh juga. Sebab fantasy kan, it's up to you. Okay? It has the touches of whimsy that can be delightful, change of pace after several realistic or semi-realistic installations. Good imagination is the most important requirement here. Okay, contoh untuk fantasy setting. Cuba tengok ni, kalau tengok dia tak related kan, macam mana dalam laut yang ada ikan paus, ada perempuan boleh pakai skirt dalam tu. Nampak tak? Ya, tu maksudnya fantasy setting. Dia tak goes together. Dia bercampur aduk tapi sangat-sangat menarik perhatian sebabnya props yang digunakan memang out of the ordinary, extraordinary. So mudah menarik perhatian orang untuk tengok you punya display. First memang orang akan tengok paus yang besar tu lah. And then lepas tu mata akan terus pergi kepada mannequin ni tadi. Okay. So bila kita lalu ni kita try to, kita try untuk make sense. Apa dalamnya sebenarnya kalau kita jadi shopper lah. Kalau kita jadi customer. Dan kita akan tertumpu untuk tengok, fahamkan apa benda sebenarnya dalam window display ni. Kita tak kisahlah kalau customer tak dapat apa yang kita nak sampaikan. Yang penting dia berhenti dan tengok.
Itu sebenarnya point bila kita buat display ni, kita nak customer berhenti dan tengok. Dengan harapan waktu dia tengok tu kalau dia tertarik, dia akan melangkah masuk ke dalam store kita. Okay. Okay, next one. Abstract setting. Okay, abstract ni fantasy selalu kita boleh nampak clear lah. Elemen-elemen dalam dia. Abstract ni kena lebih berfikir sikit. Kalau customer tengok, shopper tengok, dia kena dive deeper to understand what the display is all about. Okay, it might seem as if it would be the easiest to do, but it is often the most difficult. Sebab kita try nak embed message dalam kita punya abstract setting. Okay, the least amount of display often makes the biggest statement. Merchandise is the dominant feature, and setting supports and reinforces the message often subliminally. Okay, it is predominantly an arrangement of lines and shapes, panels, cubes, cylinders, triangles, curves, arcs, and circles, and so on. The design does not really represent or look like anything in particular, but it does evoke certain responses from the viewer. Contoh untuk abstract setting, this one. What do you understand about this display? What do you see? What do you think the message is? Mari tengok ni. Oh, sorry. Cuba seorang bagi tahu. Apa you faham dengan display ni? Cik, konon-konon kita dekat ni, art gallery. Any one of you? Apa you nampak dalam ni? Apa yang dia nak display ni sebenarnya? Kasut tu. Kasut. Okay, kasut adalah aksesori. Aksesori adalah small in size. Bila small in size, macam mana kita nak nampak dia boleh bagi big statement. Ini yang Nike buat kat dalam ni. Kasut dia satu je. Tapi macam mana dia boleh create big statement, big impact, boleh menarik perhatian walaupun produknya hanya satu sahaja dalam tu. Dia menggunakan abstract setting, menggunakan props. Ni kalau you tengok dalam ni, dia punya kasut namanya Luna Glide. Glide. So perkataan glide tu dizahirkan dalam bentuk movement of the props ni. Nampak? Dia menggunakan lines. Satu. Dia menggunakan monochromatic color satu. And then dia ada movement dalam dia punya props. Okay, so mata kita automatically akan mencari ke mana line ni pergi. Tengok sekali hujung, oh kasut rupanya yang dia nak tunjuk. Dari jauh kita akan tertarik kepada props ni. Kita akan tengok apa benda tu. Bila kita curious, kita akan datang dekat nak tengok kan apa benda. Kita nak satisfy kita punya curiosity. Sampai dekat, kita tengok, oh ada lines. Kita follow the lines and then jumpa kasut at the end of the lines. Okay. So perkataan glide. Macam mana dia nak zahirkan benda yang tak nampak ni? Glide. Benda tu tak nampak kan? Satu benda yang apa tu? Dalam bentuk kata sifat. Macam mana kita nak zahirkan sifat ni kepada benda yang materialize. Tu dengan cara dia buat props tu dalam bentuk macam flowing, gliding. So kita nampaklah the effect of glide ni dekat sini. Okay, so tu maksudnya kat sini bila kita nak zahirkan benda yang abstract menggunakan props, boleh jadi dia hasil dia boleh jadi macam ni. Okay, susah sikit lah nak explain benda-benda yang abstract ni kan. Dia tertakluk pada apa yang you faham. You punya own interpretation of what you see. Okay. Boleh yang tu? Nak habis lah ni, sikit je tajuk ni. Last one ni, build up display. There. Okay, build up display ni dia bukan one type of display setting. Dia lebih kepada another way that you can do your display. Okay, so build up display refers to merchandise presentation in which items sit atop an assortment of cubes or cylinders clustered together, causing the viewer's eye to travel upward. So build up display ni dia boleh juga dijadikan subkategori kepada abstract abstract setting tadi.
Okay, sebab dalam abstract setting tadi kita mention about the use of cubes, cylinders and so on. So sama juga dengan build-up display ni, dia menggunakan kita panggil rises. Okay, so benda-benda yang kita boleh meninggikan the position of the product to the viewer's eye, kita panggil dia sebagai rises. Okay, so nanti kita akan tengok next class ada bermacam-macam jenis elevations and rises. Okay. So this build-up display, it is easy for viewers' eye to travel upward, making a stop at each level to absorb what is being shown before moving on to the next level and the next showing. Thus, each group is separate and apart in space. Each group can be dominant as the viewer's eye climbs the setup. So build-up display will create visual follow-through. Okay, visual follow-through is how the eye is directed or forced to view the display due to its arrangement or composition. Okay, bila guna build-up display ni ada yang tinggi, ada yang rendah. Itu yang menyebabkan kita selalunya bila tengok objek yang mempunyai tinggi rendah yang berbeza, kita akan mula dengan objek yang paling rendah. Secara normal je lah. Mata kita akan travel upward. Kita akan tengok benda yang paling bawah dulu dan naik ke atas ketinggian yang lebih tinggi. Okay. Variations in height, color and lighting can be used to guide the viewer's eye. Contoh, build-up display. Okay. So kat situ first dia letak yang paling rendah, lepas tu handbag, lepas tu atas sekali mannequins dengan kasut, pants, jacket and blouse. Okay. Namanya build-up display. Kita create movement. Kita create direction in which the viewer's eye can travel from down to top. From bottom to the top. Okay, so we are done. Do you have any question? Ya? Tak ada. Ya? Okay, saya nak tanya lah. Amir Rusdi ni mana? You pun tak tahu You pun dekat rumah. Dia selalu ke hilang-hilang macam ni? Dalam kelas lain dia masuk tak? Kenapa you diam? You tak kawan dengan dia ke? Tahu je. Tak ada, kerap sangat daripada waktu CS dulu. RET658 saya duk perhati je dia ni. Dah lama sebenarnya perhati. Kan, Amir Rusdi ni. Dengan dia, bila saya bagi quiz pun kadang-kadang dia tak jawab. Kemana dia pergi? Saya tahu, saya nak tahulah kalau dia ada masalah ke apa ke. Dia tak cerita dekat saya, dia cerita kat you ke. Maybe you tahu problem dia apa. Sebab bila dia tak sign attendance, susahlah saya macam ni kan. Kalau dia tak masuk kelas sekalipun, kalau dia sign attendance tak apa. Sebab saya fikir dengan adanya recording kelas ni nanti, dia boleh tengok sendiri bila-bila masa dia rasa sesuai. Kan maknanya waktu belajar dia bukannya waktu macam kita belajar sekarang. Mungkin waktu belajar dia waktu malam. So dengan recording dia boleh belajar waktu malam. Tapi attendance tu penting. Macam mana dia tak sempat masuk kelas, tak boleh masuk kelas sekalipun, attendance kena tanda. Dia tak tanda attendance, nanti ada masalah nanti kat situ. Tapi saya tanya tu, kok you all tahulah whereabouts of ni, Amir Rusdi whereabouts. Dan kalau tak tahu tak apalah, nak buat macam mana kan tak tahu. Ya. Dekat Google Classroom saya dah upload dah semua situ. Ya, dalam folder online class recording semua ada dekat situ. Apa-apa benda yang saya share dengan you semua dalam GC. Okay. Assignment pun nanti hantar dekat GC juga. Any other question before we end the class? Tak ada? Tak ada. Okay, kalau tak ada, thank you for attending the class today. Saya rasa kat sini semua dah sign attendance lah. Tadi yang saya check tak sign lagi Syed Zakwan, siapa lagi dia? Amir Rusdi tu lah. Dengan Daniel. Afiq Daniel dah? Attendance. Kita tengok balik.
tadilah sebelum saya sambung kelas ni, saya cek 3 orang tak sign tender lagi. Okay? Okay, with that, I wish you all have a nice weekend ahead, and then please take care of yourself. And selamat berpuasa. Thank you everyone. Assalamualaikum. Thank you, madam. Thank you, madam. You're welcome. Thank you, madam. Welcome.